Anta Rabbal Alamin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, rombongan calon besan yang saya tunggu-tunggu akhirnya nyampe juga di sini. Bang, naik bis batas ke pasar Minggu, nemu bungkusan pepaya mateng. Hati saya was-was selama menunggu, saya takut rombongan besan nggak jadi datang. Asal abang tahu aja, punya pelataran di depan rumah, tanam seladi ame melati. Si Pajar kan pacaran udah lame, kalau sampai kagak jadi bisa patah hati. Ijo-ijo daun rambutan jatuh ke bawah pada berserakan. Entah jodoh atau bukan, semua Allah bang yang menentukan. Bener gak yuk? Tapi ngomong bagaimana urusan kita nih bang? Boleh dong saya minta anak perawannya Pak Ngadiman buat dinikahin sama si Pajar. Waduh, mohon maaf bang, romanya masih belum bisa nih bang. Belum bisa bagaimana sih bang? Kurang apa lagi bang syaratannya? Benar kata abang, abang nggak salah bicara persyaratan, semuanya udah bang siapin. Tapi bang, buah semangka di atas meja baru dikasih dari menantu. Bang Pajar mau menikah silakan aja, tapi di Betawi bang punya tradisi budaya buka palang pintu. Bang, kota Jakarta bisa kelebu kalau banjir kanal bendungan dijebol. Jangan kate cuman bikin rubuh, kotak amal aja bisa gua bobol. Wah, alhamdulillah nggak dicari di nongol. Udah berapa kotak amal tuh lu jebol? Tentu cuman perumpamaan kate doang bang, artinya dia sanggup nih buat ngurubin palang pintu abang. Kan? Bicara persyaratan palang pintu bukan jebol atau buka palang pintu bang, tapi ada syarat yang harus dijalanin ame dipenuhin. Syarat yang pertama bang, seorang mualim punya banyak teman, ngajarin kehidupan menuju surga. Harus muslim juga beriman, bisa jadi pemimpin dalam rumah tangga. Itu syarat pertamanya bang. Oh, kalau itu mah abang gak usah khawatir. Alhamdulillah saya serombongan orang muslim tulen nih bang. Artinya dari brojol juga kita muslim, orangnya babe kita muslim. Lagian bang, beli kue putu mau dibawa baru dibuat jadinya lame. Si Pajar patuh sama orang tua juga taat sama agame. Alhamdulillah, ini emang tipe mantu yang dicari Pak Ngadiman nih bang. Syarat keduanya nih bang, ke Tanah Abang dagang semangke, berangkat subuh pulangnya sore. Kalau bener abang menikah, rubuhin dulu bang. Nih, saya punya jawari. Ali, bang, buktiin bang. Lo kasih tahu mainan lu, Li. Kira-kira aja bang, mobil sedan warnanya merah mau dibawa bannya kempes. Depan saya ini jawari, saya kira tutup toples. Bang, kalau mau tahu rumah bang Sinan, jalanan lurus sampai ke Tebet. Kalau mau tahu kenyamanan jurus gue, jurus silibet. Waduh, yang menyasar lagi. Nah, hebat juga jurus itu. Hebat bang, makan soto banget. Baru setengah matang dimakannya keras. Segitu aja bang bilang hebat. Kalau belajar datang ke rumahnya bawa beras. Oh beras, berasnya buat siapa? Buat babe saya. Oh, menang banyak 10 kayak gini nih murid. Menang babe lo banyak berasnya. Bagaimana bang? Tadi jawara saya yang imut-imut udah buka jurus nih. Sekarang saya juga mau lihat nih jawara abang buka jurus nih. Jangan cuma bengong doang bang kayak kedebong. Lu kasih tahu dah ya. Cakep juga main golok lo. Sampean baru tahu kalau jurus golok lo cakep. Apa lo kate mas 10? Bang ambil bakul yang isinya plastik deket loyang di dalam rak. Abang punya tukang pukul romane antik. Ini pemain wayang, apa tukang ketoprak? Bang, dia emang bukan orang Betawi, dia asli dari Jawa. Tapi dia cinta sama budaya Betawi. Makanya bang, kalau ada orang Betawi yang nggak cinta sama budaya, kita malu sama dia bang. Astagfirullahaladzim, boga bang. Lu ogah bang kenapa sih? Abang lihat aja sendiri, udah hitam badannya bau, orangnya susah diatur, otaknya rada-rada. Gue berantem sama dia, gue kagak mau. Tedakinya luntur, baju pangsi gue kena noda. Bener nggak bang? Bang pergi ke Muare, lewatin hutan, ketemu telage, terasa sunyi. Lo bicara udah kelewatan, lo tau nggak? Sakitnya tuh di sini. Alay. Jangan bang, jangan. Bininya 4, jangan. Ayo. Lo kan saudara kembar siem, ngapain pakai beklai? Gimana sih? Bukan apa-apa bang, ini kan giliran saya. Emang mau ngeliatin dia doang berkelahi di sini? Jawara bang. Iya, emang kenapa? Waduh, saya mau tanya bang. Pergi ke Muare nyari ular kadut, bawa pacul, badan jadi kotor. Abang punya jawara perutnya gendut. Ini tukang pukul apa koruptor? Bang, ular kadut main di tempat kotor, berenang di sawah mencari makan. Perut gue gendut bukan lantaran gue koruptor, karena gue seneng punya banyak kontrakan. Waduh. Wah, bohongin gue sama dia. Punya mantu hidupnya berkah, bulan puasa berangkatin haji. Palang pintu sudah terbuka, tapi saya minta Bang Pajar bisa mengaji. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baiklah bang, semua syarat udah bang penuhin, tapi saya punya pesan buat Bang Pajar. Apa itu bang pesannya? Pergi haji ke kota Mekah, termasuk rukun Islam yang kelima. Berjanjilah kalau sudah menikah, hidup rukun dalam rumah tangga. Amin. Mari bapak-bapak ibu-ibu, sekarang kita masuk ke dalam.